Sjećam se kad su ovde kroz maglu prolazile kočije, retko žurile, neretko kasnile, a stizale na vreme. Sa kaldrme se odbijala tiha svetlost iznad nečije tmurne naranđaste radosti, a nije bilo nevreme. Kiša i vetar su se vezivali u miris primamljiviji od samog obroka, a ljudi su već bili siti. Putovali, svako sa svojim pogledom i mislima, često znali da budu i odsutni, a bez sumnje svi su bili tu. Tadašnjost se i sada provlači, ostaje večno nepomaknuta, a odatle protiče u bešumne vode. Svaki njihov talas, zvučan ili ne, nosi talog i vuče i nju, a sve sa sobom nesvesno vodi. I javlja snoviđenje iz crvenih govornica, kariranih čaršava i hladnih, zidanih dimnjaka, a ispod njih svakojaki se prizor pomalja. Ali niti sam ja ikada bio tamo, niti pak sam ikada bio tada, a i pored toga svega se dobro sećam.